I Sabbath School lesson na kikhah in a, lungdam mahmah hang. Zomi te zong Topa nong zun. Malaysia pan ka pai khial laitakin ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Zomite tawm kisa, tawm sa mahmah in a, ci ni, bang ci a, Kha pau a pau, Zoi khawngte tam mahmah sa. Kigual in a, ka mai a, aw, cin bang phawk ka hiam cih leh, ka lungsim ah bang phawk mekmek ka hiam cih leh, Seventh Day Adventist pen thuman hi leh, Seventh Day Adventist bek gupna ngah nading hi leh, en pong kai ve, ei Chin teng lakah Tedim mi, Falam, Khalkha, Matupi, Mindat, Kanpalet te a ka et teh, Seventh Day bek gupna a ngah ding hi leh maw, a ka cihna. Seventh Day pen Tedim mi lakah tam penpen, tua ciang a zomah Falamte lakah tam, tua ciang a zomah Khalkha lakah, Khalkha lak bangah, Khalkha pau bang, Sia Van Tum te innkuan bek le Phun Khar bek thei kai ve. Tawm mahmah. Ko zong Khalkha khat ve effort va bawl in. Tua ciang Matupi, Khalkha nuai a Matupi pen Sia Khem Thang te innkuan pa ta teng bek thei mai. Tawm mahmah. Tawm semsem ka cihna. Matupi pan Mindat, Masi Talau be thei kei mah ing, Mindat lian Seventh Day, Sia Thang Kawlte missionary a va koih bek, sia va sem bekin Mindat, Kanpalet om nawn lo. Seventh Day bek bel gupna ngah kei in cia, ahi hang kei ngaihsutna, Seventh Day thuman thutak hi cia ngaihsun ka hih cianga, hih thuman thutak hi leh a thei lo tam si ci kai ve. Bang phawk ka hiam cih leh, America tun ciangin thuman a zualam khempeuh in online pana a ngaih theih nading uh Pasian in lam a honsakna hi inteh cia ken ngaihsun e. In, tua lakah kei hampha kisa huai ham ci ni maw. Seventh Day ka hih khak pen gupna ngah nading ahi pah lo hang, thuman thutak mu i teh nak hamphat kisa ka hih cianga, thuman thutak i tangko nading pen en le hang, a banbana om suk maw kai ve. Tun hih tak bangah en le hang, i sanggamte Falam pau le Khalkha pau, Zotung pau khong tam mahmah hi ve. Ahi hang ei Seventh Day lakah ong tawm mahmah ahih cianga i hih ding tam idea khat. Tate hih tawh kisai a tun en hi a Sabbath School lesson khah in i mun khempeuh a ki-en ding hi in a, i hamphat dan maw. In i lesson ah lesson thumna hi in, zan nitak a Khaipi in ong cih teh, ai nang hih o ci ahi hang, ken zong hih nuam in ong sawl, zingsang sawl kik ciang ken na mang ci ni. I lesson en le hang a thulu ah bang ahi, Jesu le Mangmuhna bu ahi ve. Bang kisai, Jesu le Mangmuhna bang kisai kha, bang hanga tua lesson a sin kha, a thulu ah en le hang, a gawngsente ah en le hang mate. Khatna bang ci ai, Mangmuhna kilamdan ci, structure cihna, Mangmuhna a kigualh dan, a lian 1 ah bang gen a, a lian 2 ah, a lian 3 ah, a lian 4 ah, a lian 22 ah bang gen hiam cih a kilamdan ci ai ve. Tua sungah bang phawk ding hiam cih leh, Topa Jesu Mangmuhna bu limlim a vekpi a Topa Jesu tangthu ai ve. A lian 1na bang teng gen, a pat cilcilna limlim ah i Jesu Khrist Mangmuhna hi ci limlim ai ve. Sim un ci. Mangmuhna lian 22 ah sim un, a simten thupha ngah ding hi ci kik ai ve. En le hang. I kam nga en le hang. A kam nga. Kei a gualzo in ka Pa tawh ama kumpi tokhom tungah ka tut bang tektekin, a gualzo pa kei tawh ka kumpi tokhom tungah a tut theih nading thu ka bia ding hi. Hih pen Mangmuhna a lian 3 a neu 21 hi in ah. Laodikea pawlpite letsong hong piak dingte, pawlpi sagihte, Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia, Laodikea, tua pawlpite in, i Mangmuhna sungah hong gen. Tua in bang gen hiam? Topa Jesu tangthu a kipat pan, a lian 1 pan hong gen in ah, a tawpna ah vantung leithak dong gen zen ai ve. En le hang, i thupi ka sak khat ah bang hiam cih leh, hih Mangmuhna le Lai Siangtho Thak le Lai Siangtho Lui kikoi ci zop a le, Lai Siangtho Thak khat, Topa Jesu in Lai Siangtho a cih lai-in Lai Siangtho Thak a om na? Om lo. Tua le Topa Jesu le nungzuite in Lai Siangtho a cih pen bang teng a le? Lai Siangtho Lui teng bek. Topa Jesu in Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho sungah, Johan a lian 5 sungah, note in ah gupna na ngah nadingun Lai Siangtho na tel leh tu hi. Tua Lai Siangthote in zong kei thu gen hi ci ai na. He, ci. Tua le tua Lai Siangtho a cih pen Mate pan Mangmuhna a kihel na? Kihel lo. Tua takah en leng ei Zomite in i telsiam het loh khat pen, Lai Siangtho Lui pen hia lama ta ding ai na, Israel ta ding. Lai Siangtho pen Thak pen ei New Testament Christian te a ding. Na zang uh hia tua? Na zang uh hia? Zang hi maw? A takah Lai Siangtho Thak pen ei Jesu Khristi tate a ding. Lai Siangtho Lui ahih leh bel hia tanglai a te a ding. Topa Jesu in Lai Siangtho sungah gupna na ngah nangun Lai Siangtho na tel leh tu hi, tua Lai Siangtho in kei thu gen hi ci ai teh. Mate pan Mangmuhna kihel kha lo. Tua hi teh Topa Jesu in a genna Piancil pan Malakhi ciang sungah a bu vekpi Jesu thu. Mosi in kua thu at ci ahi? Mosi in kei thu at hi ci, Johan a lian 5 sungah a nuai lam a nel cin. Mosi in kei thu at hi, tu hi takah en aw. Lai Siangtho le Lui le Lai Siangtho Thak kiphan ai ve. Kiphek. Mate, kiphek. Ka neu lai-ah ka gen zelzel. Mangmuhna sim kei un. Tuizangte go gin Mangmuhna sim in hai ahi ci ai ve. Tua ciangah kisim ngam dek lo. Sim ngam dek loin Mangmuhna sim leng kihai ding, go gin zong hai ahi ta ci. Sang ka in tan nih ka sim ciang, i Lai Siangtho ka siate in nung ngahsak. Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu ci. A tawpnate, Jonah, Mangmuh, Judah, Mangmuhna lai ka cih leh a hai ding kisa e. A takah bang hang Mangmuhna telhak a, na upmawh gen sin uh leh. Tui. Ba? Khiatna om. Bang hanga Mangmuhna thu telhak a? Tu hun le mailam hun ading genna. Mangmuhna in koi pana a thute la a? Ha? Daniel pan, ngaihsun aw. Mangmuhna a tamzaw pen Daniel bu pan ahi ve. Daniel bu pana a lak hi in. Tua hi teh Daniel bu sim lopi in Mangmuhna a bu a lian 13 sung na sim hang thei vet lo ding e. Thei vet lo ding, haksa mah ding. Haksa ite sim lo ding maw, hi lo. A nilan thei lo kha i ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, sik tawh kilkhen ding i, hia i khedap nipte, buangnai khedapte tawh sik tawh kilkhen leng a baih dia maw? Sik tawh kilkhen nuam in hia i nai khai nading i buangnai khedapte tawh sat leng baih lo ahi ve. Ahi hangin sek khat tawh hi leng bang ci ai, a neu penpen in zong tum zatzat kei ding ahi ve. Mangmuhna a haksa hi lo, a tel hak hi lo, tel nop mahmah in thupha i ngah nading hi lai. Ahi hanga Daniel Lai Siangtho lui sung na sim kei leh na zuau. Tel vet kei ni teh na sim hang. Sagih vei lum la ding a cite na zuau a sim pong rrr thei lo ding e. Telsa e. Khat vei bek na lum na thang Daniel hoih tek a thei din. Tua khit takteh Mangmuhna sim na cin tel mahmah ding. Tua Mangmuhna in bang thu gen ci i hi? Jesu thu gen. A taktak a Seven Day ten gupna thu gen ngei lopi uh teh, thukham thu, Sabbath thu bek na gen uh hi lo hia? Tuni a i gen in gupna thu hi hiam hi lo hiam en ni maw? Midangte i kampaute en le cin i kim i pamte he Seven Day ten gupna thu gen lopi, thukham thu, Sabbath bek tawh buai uh. Tuni a i gen Jesu thu hi hiam hi lo hiam? Mangmuhna buppi in Jesu thu gen hi ci ahi ve. Hih takah Israel mite i Sinai mual pan, ahi lo, Egypt pan hong paikhiat ciang, Egypt pan hong paikhia uh. Hong paikhiat teh koi lai hong tung uh ai? San Tuipi ah. San Tuipi hong kan. San Tuipi a kan sun a zan, zan laitak San Tuipi hong kan in ah, tuate koi lai hong tung? Sinai mual bul hong tung in, Sinai mual ah bang kipia? Thukham 10 kipia. En sin ni. Hih takah San Paul in Korintu masa lian 10, a neu 1 pan 11 na sim leu cin, Israel mite Egypt gam pana hong paikhiat pen bang hanga hong paikhia hi, kua teng hong paikhia ahi? Kua teng hong paikhia hi? A bangcite hong paikhia hi? Pasian umte. Pasian um ahih lam uh kikoici thei ahi? He, a kongah, a bangtungah sitat teng bek hong taikhia lo hia? Tua si in kua limcing ahi? Jesu limcing. En aw. Jesu sisan tawh hotkhiatna a ngah teng, gupkhiatna a ngah teng, gupna a ngah teng hong taikhia ahi ve. Aina, Jesu um teng hong taikhia ahi ve. A um lo teng Egypt a cian ahi ve. Ngaihsun aw. Gupkhiatna cial khatna, upna tawh dikna i cih justification by faith ahi ve tua pen. Ngaihsun aw maw. Gupna na ngahna, ngah tham. Jesu sisan tawh gupna ngah, hotkhiatna ngah ahih mana Egypt pan hong taikhia uh aina. En aw, midang in a phattuampih kei zong ei lakah khat le nih bekin phattuampih leng i lehsin uthuai mate. Tua hong taikhiate pen koi lai hong tung ci ei? Korintu sungah Paul in San Tuipi ah, San Tuipi hong kan pen a kituiphum uh hi ci ahi ve. A cina, amaute khempeuh Mosi in mei le tuipi in a baptai hi ci ahi ve. Korintu masa lian 10, a neu 1 pan 11 a na sim a cin. Mei sungah, mei nuai-ah, tua mei in kua limcing ahi? Kua ahi tua mei tawh a liah pen? Topa Jesu. Zante meikuang tawh lamlakin tua meikuang pen kua ahi? Jesu en aw, a taktak a gupkhiatna nasep nadingin Israel mite Egypt gam pan hong pai nadingin si a tat uh, tua si pen kua ahi? Jesu a umte hong taikhia in, zan cianga mei a det pen kua ahi? Jesu. Sun cianga mei a liah pen kua ahi? Jesu. A gilkial a dangtak in tui hong sat uh in, tua suangpi a sat uh pen kua ahi? A neu 4 ah, khalam dawn a kibangin dawn uh a, ahi hangin amaute a tonpih khalam suangpi panin a dawn uh a, tua suangpi in Khrist ahi hi, ci zen ahi ve. Mangmuhna in Jesu thu gen, Seven Day ten gupna thu gen ngei kei siu cia, Jesu thu gen kei siu cia, Sabbath bek, thukham bek. Ngaihsun aw, dawimangpa hong complain nate, nang le kei in i tawpha ah i kiphungvuhpih ding hoih ahi ve. A buppi in mangmuhna buppi ci zaw ahi ve. Tua takteh Mangmuhna a lian 12 ah bang thu om ahi? Numei khat in bang silh, ni silhin a khe ah bang om? A khe ah khapi sikin a lu ah bang om? Aksi 12, numei siangtho khat mu ahi ve. Tua pen tua laitakin a dang khat Mangmuhna a lian 12 a neu 7 ah Mangmuhna thu in Jesu thu gen hi aina. A neu 7 ah bang hi? Vantungah gal kido in ah gulpi le dawi dang, dawite in Jesu tawh kido in ah lel ahi manin koi hong paikhia ci ai? Leitungah hong khesuk hi. Tua takteh tua gulpi san pen koi hong pai ci ai? Tua numei mai-ah hong pai in, tua numei in ta suak ding, sik ciang khut tawh a uk ding tapa a suak ding pen ne dingin na pangkhol hi aina. Mangmuhna 12 thu ahi ve. Kua thu ahi? Tua sik ciang khut a uk ding pa kua ahi? Topa Jesu. Tua le Jesu a suah laitak dingin a thah a sawm kua? Satan hi. Ahi hang aman kua zang ahi? He zo, lamdang hi lo maw. En aw, Mangmuhna a kipat pan kipan Topa Jesu a gen khak dan tua i lesson in a kisai khak dan maw. En ni maw. Mangmuhna sunga limte in, gentehna Mangmuhna sunga tuuno om, mate, tuuno pen bang lim? Topa Jesu hi. Hih takah en ni, khat hong gen ning ei. Mangmuhna lian 5 neu 8 ah, a lak khit ciangin tua nungta ganhing lite le upa 24te in, upa 24te tuuno mai-ah boksuk uh hi. Amaute in harp khat ciat tawi uh a, mi siangthote thugenna ahi gimnamtui tawh a dim khamkuang kumte tawi uh hi. Ganhing lite le upa 24te om. Kua? Tuate in tuuno mai-ah bokin bia uh hi. Kua? Na thei uh hia? Thei kei nuteh. Bang hang? Ken zong thei lo. Kithei lo. Maw? Kithei lo. Kuaman thei lo. Kamsang nun zong gen siang lo. A Lai Siangtho zong upa li, upa li le ganhing lite le upa 24te. Ei pawlte upna ah nambat khat a vantungmi hi lo. Maw? Vantungmi hi lo. Pasian zong hi lo. Ahi hang Jesu mai-ah bokin bia. Johan in a muh tua ciang bek. Tua ahih takteh bang um i hiam cih leh, Topa Jesu a sih dingin mi siangthote han a kihongna tampi kihong ci mate. A thona tawte tho nai lo. Bang hun teh tho? Jesu a thawh teh tua teng khempeuh, han kihong khempeuh hong tho to in, tua takteh koi ah, vantung a leng maw? Khua sungah hong pai in ah, hei, ko tho ngei, hei, Jesu tho in maw, ko zong tho ka hi a, ci-in a tanaute khua sung khawngah hong kihilh kawikawi ci ai na. Hei, tuate pen bangzah pha hi kithei lo. Tua ciangah hiah tuate Jesu van a kah ciang amau tawh kahkhawm in ah, tuate hi ding hi cih upna kinei. Vantung mi hi lo, Pasian hi lo. Jesu bia uh. Mihing mi siangtho honkhat vantungah a kahto om khin. Upmawh thu a Adam pan Jesu ma ciangciang teci pang dinga khang khatah nih ta maw, khat ta maw hi ding hi cih upna Seven Day te in a kinei ai ve. Kithei lo. Kuaman zong thei tuan khenteh tua. In, a hiangin vantungah Johan in mu. Pasian hi lo, vantung mi hi lo. Jesu mai-ah bokin bia maw. Hi takah i Khristiante hun lai in ah, Reformer te hun lai i hun, mi tampi tak humpi thonga a thah uh om, a haltum uh om, singa tawh a tan uh om, bang hang tuate in thuak zo uh a? Nang le kei zong zinglam ciang i thuak ding om linlian. I thuak ngam leh, mate, i thuak ngam leh thuak lo ding honkhat om. In, gupna i ngah ding leh, i ngah khol kei ding leh bel, tuate a kihelpak lo ding, a nungah pai ding ci ni. In, bang hanga thuak ngam uh a, thuak ngam uh a? Kha Siangtho tawh kidim. A dang na gen nop om leh, Kha Siangtho tawh kidim, man mahmah, kidim kei leh thuak ngam lo ding, a dang na cih nop om lai hia? Lamet nei, hei, ka deih tua hi ve. Lamet nei, muan nei, theih khat nei, lamet khat nei, Kha Siangtho tawh kidim tham ding, kidim kei leh bangmah a hiang thuak zo lo ding. A hiangin hi takah lamet khat nei, theih khat nei, muan khat nei, khamuanna khat nei. Hih lai-ah dena laksa kuai? Pu Kim. Pu Kim lasak banga, tu laitakah i thuak gimnate gen tham lo ding hi, nak tel lua ahih mana humpi kikeisak ding. Keisak mang, hal, ngawngtan, patau lo, na hih bangbang uh nong hih uh, ci ngam zen uh, haltum zo uh. Tua pen bang hang? Lametna a om man. Hih lai-ah en le hang, Topa Jesu in ah, Mangmuhna lian 1 a neu 18 ah, keimah in a nungta pa ka hi, ka si zo a, en in a tawntungin a nungta den ka hi, keima sihna pen gawtmun, keiman sihna le gawtmun tawh tang zong ka nei hi, ci ahi ve. En le hang, tun, hiah a ban ah en ni maw, i lesson ah. Biakbuk hong kihelsak ahi ve. Topa Jesu a thawh phetteh, AD 31 kuma a thawh phetteh, koi a lut? Biakbuk sungah ci zen ahi ve. Tua biakbuk pen tun en sin mah le hiah, biakbuk in Topa Jesu thu bang ci gen a le, bang kisai a le, hih biakbuk pen hih takah ka kapna pen ka nei kei a lawng. Hong pia phei pak ko, hai pen a tah. Hih biakbuk sungah lut lian in thupi, i theih ding thupi mahmah khat. AD 31 kum van a kahte ni 40 lei-ah a sih ma om in ah, a van a kah ma a sih khit ciang. Hih lai-ah hi a pualam a teng pen a khawt zat a cihcih uh maw? Zanlam singbawite thawnlekte nong gen. Hih a khawt zat pen nisuahna lam ngai ve hih. Hih pen nitumna, hih lam nisuahna hi in ah, nisuahna lam nga a kilam in ah, hih a huang pan lut lian leng nambat khat a hih haltumna tau om ahi ve. Hih pen Calvary mual ahi ve. Hih pen liva limlang tawh kibawl hi in, nupite bawl ahi ve. Siampite in khutsilna a nei. Lut, a lut sia lo a, hi takah khutsil lo a lut ngei vet lo. Tua in hih a khawt zat khit ciang, hih a khawt zat teng nangawn ah Levi minamte sim loh kuamah lut lo. In Levi minam teng bekin tansianzi ahi zongin, a sungah nate zongin sem uh. Tua amau hih teng tawh buai ahih cianga, a midang nam sawm le nam khat tengin a sawm a khat uh pia hi. Hih a Levi minamte in hih a pualam a teng semin, high priest, hih a Levi minamte lakah zong hih ciangciang bel lut uh. In hih a meivak vak den cih khawng, hih khomun pen hih lam nisuahna hi leh, hih lam leilu hi in, hih lei tawh hih lam nitumna ahi ve. Hih takah hih khuaimei pen a tawntunga kivak den, hih khomun zong kal khata khat vei ta kikhek. Hihte in Topa Jesu limcing, keimah na nuntak khomun ka hi hi, nuntakna khomun ka hi hi. Keimah in leitung khuavak ka hi hi. Hih pen nisial a, zingsang sial, nitak sial a i thungetna pen hi. In, hih pen Lai Siangtho i simna pen, nisial a Lai Siangtho simna. Hih pen sharing ci-in tun zinglam ciang i ding small group sharing, mi kiangah i va pai khiatna pen maw. Hih pen mi kiangah i upna teng i hopkhiatna pen. Hih pen zing biakpiak, nitak biakpiakna pen. Tun, hiah a masa penpen ah, Mangmuhna a lian 1, biakbuk thu tawh a genna a neu 13 ah, Johan in meivak kima a pai kawikawi pa khat in ci ahi na. Johan muhna ah meivak om in, meivak sagih om in, meivak sagih kima a vak kawikawi pa thupiakna in ci ahi na. Tua meivak pen koi ah om a? Hih meivak koi ah om a hi? Siangtho mun ah. Ngaihsun o. Siangtho bel ah hi lo in, siangtho mun ah om ahi ve. Siangtho mun ah om in, hiah Topa Jesu a lut to in, hih siangtho mun ah na sem hi cih pen kitel mahmah ahi ve. Johan in hong mu aw. Tua ciang a lian 11 a neu 19 a gal a maw? En le hang. Singkuang ka mu hi, biakinnpi sung ah, biakinnpi kihong a thukham singkuang ka mu hi, ci ahi ve. Tua thukham singkuang pen koi ah om a leuleu? Siangtho bel mun ah. Tuate, hiah Topa Jesu a lut cilin siangtho mun ah om a. Tun AD 1944 khit ciangin siangtho bel mun sungah om hi, cih pen Johan in gen ahi ve. Jesu thu ahi ve. Tua i sin Mangmuhna i sin in Jesu thu ahi ve. Hih lai-ah en ni, Late lian 111 a neu 1 ah zong, ka taklam ah na tu in, ngaihsun o maw, ka taklam ah na tu in, Paul in tua pen Hebru 10 neu 12 ah man in ah Pasian taklamah a tu hi ci ahi ve. Tua ciang Paul mah in Efesa lian 1 neu 20 ah misi pana a thawhsak laitakin vanlam gamah a taklamah a tusak hi. En a cin taklam tam pian maw? Topa Jesu Pasian taklamah tu hi. In hih i biakbuk in Topa Jesu tangthu gen in, keimah in nuntakna khomun ka hi hi, keimah in khuavak ka hi hi. Hih takah hihte khempeuh amah a siampi limlim in zong Topa Jesu limcing ahi ve. I tel tam maw? Tuate Gupkhiatna thu mah gen cih ahi dia. Hei, gupkhiatna thu bek gen in dena i cih dana Israel mite hong paikhiat pen bang dia hong paikhia? Sisan a tak teng bek taikhia hi o. Tua lakah Israelte bek kihel in Egyptte khat bek kihel lo hi lo hi a. Dal nong na tel khana. Israel mite bek hong taikhia len in Egypt mite kihel vet lo. Ai dia tua. Hi lo. Ngaihsun om maw? Si a tat khempeuh a taikhia i cianga Egyptte hiang a tat le a suakta mawk ke. Israel mite kum 430 sung sila om ahih ciangin Egypt mite tawh zi le ta kinei lo ta uh ahi ve. En zong African-te khong hiah i ngai thei pianpian ve le uai. Kei bang Pune ka om lai kum 4 ka om sungah African-te ka muh tunga a la lawmlawm mehol i cih pen kei bang vom pian ka hianga mehol sang ngo zaw deuhte ka hih cianga in mehol cikpi nam lai a sam uh kil nidanga hih lai hong tung kei leu cin bel i gente zang nopsa mahmah mate. Tu hi takah bel mumawk na i cianga na khawng sem khawmin kingai pianpian lai te kikhen pian bawl kha deuh bang a hoih mawh lo bang om nung zen oi en en leng. Kei bang Pune ka om lai-a Ethiopia te khat ngai dektak pian man kila, khatvei kila, vaikhia kila, na man kizaihzaih lawmthang ka zaihsak leh a kingai dektak hi pian. Kizian ta mate. Midang pia kingaihsun lo e. En hih lai-ah en le hang i Egypt mite zong kum 430 sung om khawmin zia ta kinei uh ahih cianga tua Mosi thugen, hei tun, tuuno kum 2 a pha tuuno go inla a guh kitansak kei unla a sa mei tawh huan kei unla i na dinsa ne unla a si bang tung a tat o cih a za, a zi in a zak le a pasal hi le a cianga tuate in a tat te a tat khempeuh a vekpi-a suakta a minam dei lo na ci na uh a. Ahi hang khat hong pusuak ngeingai uh in teng guk. Nu le numei le pasal kisim lo teng guk ci zen hi ve. Numei le naupang kihei sia lo. Numei le naupang sim lo teng guk. Kai, ei tengah zong numei le naupang sim kei sen ni bang zai mah Indianapolis a Zomi teng numei le naupang sim lo. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, 12, 13. Mihing 13 bek kikhawm uh hi. Cileh numei le naupang bangzah? Hiah i naupangte a lompi khat om lai. Tua lo, hiah khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, 12. Ha ha. Hong vat dektak uh lo maw. Hiah a neu pen pasal ei a 14. Hiah kisim lo hi lai ven maw. Ngaihsun o. Teng guk hong paikhia pen ko Doctor Dalian tawh ka upmawh seh uh e. Pel loin a zah thum hi ding hi ai ve. Tun ei hih tengah i naupang teng le i numei hon teng pa nai lo pen hong kikim tai ve. Hiah Zomi SDA Indianapolis ah numei le naupang sim lo mihing 13 bek kikhawm uh hi. Amah amah zen a nak tawm si ei. I cih laitak a ei a zah thum mang pha mate, 40, 50 khawng pha. Tua ciangah hih Israel mite hong taikhiat lian a, tua zahte lakah gupkhiatna ngah ahi ve. Hotkhiatna ngah ahi ve. Jesu a um teng uh ahi ve. Jesu sisan tawh suakta uh ahi ve. Khanan lam a tungkim uh hia? Tungkim lo. Ngaihsun o maw? Ngaihsun o maw? Once saved, always saved. A man loh dan. Gupna i ngah, khatvei i ngahna le a tawntung in ngah hi cih nak man lo ahi ve. Hiah Israel mite hiah Egypt gam pana hong suahtak khiatna pen Jesu sisan hi lo maw? Jesu si tawh hong suakta teng pen Khanan gam tung dek lo. Tham loin lampi ah a buai uh teh kuate panin hong buai ci ei? Egypt sabel a lunggulhte pana hong buai. Upna nei khol loin sitat kha in a zi hang a pasal hang a thuman mu a hong suakte complain ciang, sa duh siang, guai mate, Egypt a sa a bel gei a tua toktok a, a min masasa si keuka tawh sun a i nek laite duh siang ci zen ta uh ahi ve. A complain masa penpen kuate e? Egypt sabel lunggulhte. Tua pen bang ai ta ei pa? Aw. Once saved, always saved i cih pen a man het lo ahih dan pen, once saved, always saved cihte, gupna khatvei i ngah nak le kingah den hi cih pen hi het lo hi, idea. Egypt gam pan Israel mite hong suahtak a Jesu sisan tawh hong suakta uh lo maw? Gupkhiat hotkhiat sa hi lo maw? Tuate gupna ngah suak lopi, tua manin tuni-in hih lai-ah tu-in Seven Day biakinn ah na kikhop uh hangin gupna kitan thei lua hi aw. Lauhuai dan. Gupna khatvei i ngah nak le kinei den cih pen i tel loh man bek hi. Pu Nang No in i hih zawh loh khat Pasian kiangah hong huh in i cih bel Lai Siangtho i tel loh man hi hong cih khauh bel sa pian ken. Tua ciang no bel no zong khauh sa lel ding a hong um e. Zatang zo loin Topa ka zatan nadingin hong huh in cih khawng a taktakin cihtak lo lelin, hi i hih zawh loh khat i hih zawh loh mana Topa hong huh in a cite pen Lai Siangtho thei lo ahih man hi cih pen khauhsak ahi ve. Thupi mahmah maw? Zong ahi mah ahi ve. Thei taktak leng ahi zo lua ding e. Sa tang zo lo, ne kha zelzel. Guai sa pen i zong ken zong a duh lian lo a om teh, za hang kha zel. Sa tan pen gupna tan nading hi khol ding ahi maw guai? Ei Seven Day te zong i sukkhak ding tampi tak om ding maw? Hiah i hih zawh loh khat, i hih zawh loh mana hong huhna i nget pen Lai Siangtho i theih loh man hi. Sia Nang No tawm bingte ka pu Nang No in ci zen ahi ve. Pang ni maw? Hei leh hih takah en ni, a tawpna lim tung ta. Mangmuhna lian 1 a neu 7 a a gen pen Jesu thu, guaino Mangmuhna thu gen in Jesu thu gen lo. Minute 40 cing ta ka nai. Mangmuhna lian 1 a neu 7 in Jesu thu koi ci gen a? Koici gen a? En o. Mittang khempeuh in mu ding hi ci a ina. Tua in bang khiatna nei a? Jesu second coming, Jesu hong pai kik ciang mittang khempeuh in mu ding hi ci ahih leh, tua in Jesu thu koici gen? Bang tengteng khansa na ngah uh a guai tua, mittang khempeuh in mu ding cihna tungtawnin bang teng hong hilh na sa uh a? Kiguakna tawh hi lo ding. Khatna, rapture om lo. Na zuau. Tuate Jesu mu dingin khual dang pai kul a kul lo? Kul lo. Khatvei lai-in Tedim ah ka om lai-in, siapi ka sep lai-in, dim lo ah Tonu Maria hong kilang ci ahi ve. Numei khat cina mangmu khat om inah, Tonu Maria te hong hawh ei ci ahi ciangah, Tedim mihau teng, Kawlpi mihau teng a mawtaw tawh tai in dim lo a Tonu Maria mu dinga va tai uh ahi ve. Kei Tedim a om lai ka hi. Ken za e. 45 hi. 45 hong cin ciang khawl ning hi. Chairman pa. Ya, a nai om keu ga nge na. I hun man kidem zong nak nuam e, na khoih e. Zom to ni e guai. A lap lo te zong zom ni, kei zong hanciam ding, i vekpi a hanciam ding mate nuam e. Hun lap tu zingsang bang lap sensen hangin nuam mahmah hang e. Hei, hih khat gen lai ni i lesson. Jesu mangmuhna in Jesu thu koici gen a? Mittang khempeuh in mu ding ci-in bang lesson teng hong hilh a? Khatvei ni ciangin dawimangpa Jesu kinei a hong kumsuk ding hi ven. Na up hang na up lo hang hong kumsuk dingin, leitungah hong vak dingin, mite thupha pia dingin a kammal khum mahmah ci. Topa Jesu Galilee gama a vak lai-a a kammal bangin a aw puak kheukheu in khum mahmah ci. Mite cina damsak in thupha pia ci ahi ve. Tua ni ciang TV tawh hong kilak ding, en dingin ah Jesu kum e hiam Texas ah, Arizona ah, pipite kiangah Jesu kum ngawngaw ei. En TV tawh en. Hiam, Simon, Simon ei a. Tuate khong, hei mu ngei, phone kiset kei hong pai o, pipi a, no pai khit teh Jesu hong kum kik ei. En hi tak pan Indianapolis ten mu kha lo. Muh kul ahih cianga TV ah i ette bel Jesu limlian a, Jesu limlian cih bang no koi ah thei, Jesu mu ngei maw? A man a e. A man pen Jesu man mah idea guai question. A taktaka Jesu hun lai-in man om loin Jesu man a kisuan pen tua i Jesu mante Jesu man taktak idea. Paci siamte in hoihtaka a suaih pen ai lia. Tua khat. Tuate Jesu ai mate Arizona a Jesu vak kei takpi guai Jesu limlian. A koi Jesu limlian ci ka nang na muh tawh na ya. Zuau a tam dan maw, zuau a tam dan. Hong kikhem lam na theih kei le hong kikhem ahi aw ai. Na si mahmah maw. Tuate hih in tampi tak hong hilh ai ve. Mittang khempeuh in mu ding ahih cianga na mit khawng uh zawng mit peuh ahih leh bel thei lo no a maw. Zawng mit, guldu mit khawng ahih leh bel no mu lo kha thei maw. Mihing mittang ahih nak leh mu dingin, mu ding i hih teh guai, Jesu mu dingin paikhiat a kul lai dia. Kul nawn lo, tua mana Topa Jesu in bang ci ai? Um ken za zong bang ci ai? Pai ken. Ai ve. Tampi tak thuman thutak kikingkalh na ci na uh a. Hih lai-ah Johan a lian 11 a neu 25. Hong um mite a si hangin nungta kik dinga si ngei nawn lo ding uh hi. Tua hi maw kai cianga John Huss te, Jerome te a si ngam mah kei ding maw? Maw? Si ngam tham ding e. Khatna, Mangmuhna bu pen a lian 1 a neu 1 pan 8 ah bang ci ai? Kua mangmuhna ci ai? Johan mangmuhna. Mate. Aina. Johan mangmuhna ai a. Ke simsim lo le. Johan mangmuhna ai a. He? Hi mah ci lai ba biangin. Mangmuhna lian 1. Simsim lo le. Pasian in sawt lo a tung pah ding. No, na zon uh ai ciang ken mah ka teisa ite man lang zaw lai ni mah di. Pasian in sawt lo a tung pah dingte a nasem tungah lak dingin amah a piak Jesu Khrist mangmuhna ahi hi a ci ve. Johan a ci kei ve. Amah na vansawltakte sawl in ama nasem John tungah theisak hi a ci bek ve. John a theisak bek ahi ve. A mangmupa Jesu ahi ve. Mangmupa in vantung mite sawl in vantung mite in John a theisak bek ahi ve. Johan mangmuhna hi lopi. Thupi maw? Jesu mangmuhna ahi ve. Tuate Jesu mangmuhna pen a bu i sin mi hampha i ve. Mangmuhna 22 a neu 7 ah. Hih takah a lian 1 Mangmuhna a patna en aw. A simte in thupha ngah ding. Na sim le thupha ngah ding. Mangmuhna bu a sim kha nai lo, khat vei bek a lem kha nai lo teng i om le khut lang sin aw le. Thupha ngah ding vive i ve. Sim i hih mana thupha ngah dingte i ve. Maw, Mangmuhna sim ding, tuate in thupha ngah ding hi, bang hang hiam cih leh a hun a nai zo hi ci-in. A lian 1 ah. Maw, a lian bangzah om ai a vekpi in? 22, 22 a neu 7 ah. A neu 7 pan sim leng bang ci ai? Ngai in, kong pai pah ding hi. Hih laibu sunga gelhkholhna thu a kemcingte in thupha ngah ahi ci leuleu ahi ve. A patna thupha ngah nadinga sim dingin, a tawpna thupha ngahte in sim ding maw? Pasian in mimal khempeuh thupha hong pia hen. Ka biang cih ka lungdam ahi ve.